Unaupa Siamchin fel mahmah, kipahhuai ka sa. Hichi a hong din tou mawk leh Lamka lam bang ka phawk zezen a. Amah hi fel mahmah mai a. Tuni'n a lungdamhuai, kipahhuai ka sa mahmah mai a, noute mai a Pathian ni biakna nite zangkhawm thei ding a i om hi hamphathuai ka sa a. Huai bek, tua bek hilou in a, tu kal khat sung kithuah khawm ta ahihman in a, i mizia zong kiman ta ding ahihman in a, bangchi mi hi non thei ding ka thei kei a. Ahihhang in a ken kon muhna tan a hi, noute hi, ni khat ni nih kimuh ni, zin ni khat ni nih dou siam bek hilou in a, kal khat sung mawngmawng a dou siam vive ngen na hihman un ahi, phathuai kon sa. Hichibang Khrist a unau suanhuai Haichin khua ka hon neih khak uh hi, hampha lua ka hi uh chih hi, a kuan lam apan ka hon chi ding a, LBC leh New Lamka Church of Christ ban ah, Tipaimukh Road Church of Christ apan hong tel theite tengteng apan in a, noute tungah lungdam thu kong kou masa hi. I pau kha hong hih bualbual nawn ding a, i theih poimoh zaw ahihman in a hong hih bualbual khak leh leng ka hon helh khakte hi, ana theisiam un la. Paula in a thu tampi mi theihlouh pau a ka gen sang in a, theih a tawmchik ka gen manpha zaw hi, a chih hi ka phawk gige a, hichibang a ka zin khak chiang in a. Huaiziak in a kei muhna tan a, en a dak 3 bang gen ding, mi'n a i pau zat bang a theih ngel kei leh, phatuam khollou in chin, huaiziak in a tu bang a leng, hi lam pau zaw deuh kon zat khak hun bang om maithei. Kou lam pau bel ka siamsa ahihman in a hon zang tam zaw ding ka hi, chih kha ka hon gen ahi. Awle, tutung a i khawmpi i chi hiam a, i deihdan tak in chu training i chi zaw ding a, tentan maw, tentan i naihna training. A pau mal hi hoih mahmah chi ua, kou a thei khol loute adin chu a hoih luat ngai, tua kilang khol kei a. Hileleng, tentan i chih chiang in a training chi tuamtuam, thil tuamtuam kisinsakna huam kha maw. Ahihman in a hoih lua hi a chi ua, hiai pau hi chepteh mahmah ding a, hoih khat hi ding ka gingta a. Hiai ding toh kisai gel a om lai in a, sum leh pai lut ding man in a saptuamte bang in kha, hiai toh kisai gen khawm a om in a, lem hon sakpih pah ua, min loh in a tuailaite makai a om lellel tulai a unaupa i Doctor Mungguite i hawmthawh mahmah leh i suan mahmah. Huan a Central Bank a sem unaupa Gillian Khuptong bang ka hon min loh sese ding a, bangziak hiam chih leh amau tegel tuailai makai chairman leh secretary ahihna uah. Huan a min loh dang khat ka hon nei ding a, tuailai makai lui a na kizang unaupa Sangmuan bang. Hiaite khawng toh khatvei nitak ka houlim chiang un a, hichibang free medical camp khawng kinei thei leh manpha ding chi in a thu khawng ka houlim maimai ua. Amah lam in leng ka kihoulim zekzek ua. Huai nung in a, saptuam lak a polut ding chi in a kipolut a. Saptuamte bang in leng lemsa tou lai a Pathian in hon ompih ka sa mahmah mai a. Malam in a hiai lam a Haichin a unaute ve in a ka hong zin kha zeuhzeuh ua. Gospel pai, mah hi lamte i chih dan leh gospel pai, a gospel pai i chih chiang in a kou lamte thei kei kha duang a, a gospel pai luauluau hi in a, a koute ei a thugen a va pai a chihna ahi. I chi leh, a gospel pai a kha a kihoh lai in a unaupa, preacher pa, evangelist pa, unaupa Daginthang in a hon gen ngei a. Huai nung in leng hon gen kha zeuhzeuh a. Hi Haichin khua nasep theih patna ding a hoih a sak mahmahte lak a khat hiai mun a hi, hiai medical camp bang om thei leh chih bang a gen kha. Hiaite mangngilh lou ahihman in a, i sep theihna ding khuate bang ka ngaihtuah, ka ngaihtuah ua. Ka ngaihtuah tuah chiang un a, Haichin mah hou a hoih pen phot mai diam, a dangte tawpsan hi tuan lou in a, chi in a a ki om a. Bang hang hiam chih leh, hi lai mun a hoih mahmahna hi a ka na thei uhi, a ziak tampi om ding a, tuate lak a khat tuni'n a, na tavuan ding uh, preacher evangelist te hong nawtsiat ut ka hih man in a, tua point khat bek hong gen di, a hoihna mahmah tampite lak a maw, lung hon zou mahmah point khat, tampi lak a khat bek ka gen ding a. Tua ahihleh, free medical camp i bawl zoh chiang in a, thu leh la bang gen in gen kei ta leh, free medical camp, doctor in en a, thil tuamtuamte hih nung a, damdawi pia in pe kei ta leh, i piak theih leh la hoih sem, hiai tengteng i hih zoh chiang a, tuate tengteng zong Pasian thugenna hi ahih man in a, tract te, Laisiangthou thu toh kisai thugelhte bang hawm in a, i hawm kei ta zong in hi lai. Doctor in a, a limlim a, a thawn a mi a et a damdawi i piak zong na hoih sepna hi khin pha ahih man in a, i gen theih lai leh hoih sem chi'n a ki om a. Hichibangte tengteng i hih zoh chiangin, i kik nung chiang a, a nung thuaptu ding omlou thei ahihman in a, hilai ah evangelist preacher unaupa Dalginthang leh unaupa Tuanzalian nei i hihman in a, a nungzuitu ding muanhuai ahi chi'n a, hiai mun hi kithutuak pah lian in a, thupukna hong kila thei hi chih hi ka gen nuam a. Tuni a i sem i paite tengteng hi New Lamka Church of Christ in a puakkhiat ahi a, mimal a i sen khaknate leh om ding, huate zong tel in a. Huailou in a, a min pen ahihleh church lam sang in a, college bang nei ta i hihman in a, Bible College min in a, naupangte, naupang chih chia, ei saupa zong khong om mawk in maw, student te, a sang, Laisiangthou a sin nau, a sin laite maw, a ding a outreach ding in a, en phot in a, tuailai min bang zong hoih napi, saptuam min bang zong hoih napi in a, LBC min in kihel a, tua lak a hong kihel theite zong ngaihmoh lou ding in a, hong tel thei veve ding in a, ngaihsun le chi a, a tangpi in a, i Laisiangthou sin laite hun zatna ding in hisak leng a kichi a. Huan a medical camp ahihman in a, tutung a hi medical knowledge neite tampi poimoh in chin, student hi'n hi kei ta leh, tampi va pai nuamnuam i hih theih bang doctor bang in leng a gen a, omlou thei, a mi tam bel a nuam hi gige leh leh maw, tua bang om theihna chi'n a, neuchik neu zaw dek in a hon kibawl a, tunung chiang a, tuailai tampi tak leng, hong hoh ut kou Lamka lam a, kou teng bek hi zenzen lou ka hi teng bel, a sensi hi phial lai, a dang a fel zaw, a chin zaw om, Bible hong sin khak lou ziak a, hong hoh lemtang kha nailou chih thu bang om. Huchilou a, Bible student hi se kei leh leng, a kiphal mahmah, kipe zou mahmah, lawi leh paite leh, tuailaite lak a hong tel tengteng leng, tuni a kalsuanna uh thupi ka sa ua, amaute tengteng toh tel a, hichibang a non zindounate uh tel in a, saptuam leh mipi tung a kipahthu hon gen ka hi uh chih, i thupi sau tak ahi. Awle, tutung in a bang thupi zang leng hoih ding hiam chih chiang in a, Chronicle nihna a lian 7 a neu 14 hoihlou ding hiam? Khangthubute nihna 7na a lian 7na neu 14 ah bang thu om hiam chih, hiai thu pansan in a houlim leh uthuai sa, hih hong kitelna sante zong gen nuam i. Ka ngaihsutna ah Bible training pen ni thum nei masa ding chih, Sia Thangpi kilawm mahmah mai a, Sia Lian toh hong gen chiang un a mial vual in kikoih lou a, naute exam ding hi leh leng kitheimoh bawl mai chi'n a ki om a. Lawite, i lawinu bang leng, a lungkim bang poimoh sa mai chia chi'n a, a gen ding dan bang kingaihtuah pah maw. Bangchi kigen hiam chih leh, tutung bel medical camp om ding, amah bang a advance team a kikuan ngai leh leh, ei bel saptuam nasem i chia, kimansa i om dia. Chih leh lawinu'n bel, hi chi khin tai chia nung a bel gen dan om nawnlou maw. Huaiziak a tua bel zalen mahmah. Ut leh leh giak thei lai ki, hi leh nou bel hon khou lou. Hon khou thou mau chia maw zan khong in leh. Ka gen nopna ah, i nasep a lak lou leh, hi lamte'n ni khat ni na chi uh, kou a sep pan ni ka chi uh maw, thawhtan ni kha. Monday kha, hong giak lai ding ka chi a, a zan lam leng phone a. Hong giak lai ding maw, poi lou ahi, a chi a. Nuam ka sa mahmah mai a, zi nei dikna zaw kei ve ka chi sim a maw. Tunung chia bang a chi dia maw chu ka thei nai kei a. Mawk hamham dia kei leh, mawk chiakchiak dia kei leh. Tuta ding a hamphathuai ka sa, ka zi hon pahtawi hilou in a. Tuni'n a, ka gen nop pen tak a, hichibang a training nei ding chia Sia Thang, Sia Liante toh kikup a, unaute toh meeting a leng nong tel uh hoih hi chi'n a kigen khop chiang kuapeuhmah kiphul a. March kha bang a kingak zou lou hi zezen ei ve. March kha ngak zou lou, March ding a kingaihsun pen, April, sorry, February bang hoih leh a chih leh kilut tou ei bang i zite toh March kha suti nei ta ding, hoh vek thei ding chi sim i zi i lawinu bang dan si zom ai chia chia. Lawite lak a kha a kisial bel hilou maw, a yang a. Ana sep theih om sam dia chi, ana kilawp lua. Ahihleh, February hong chih tou chiang a, lawite man thei di, unaupa Gillian man thei di bang en in, 14 bang hi leh, chi hi nawn, second Saturday chia, man tuan khollou in om kha chih thu ahi ven, tua dan hong pai tou a. Nou hiai lam kong tung ua, non gen uleh Sia Thang gente, Lian gente, a dik mahmah hi dan ka mu ua. March kha hi leh huih bang zong han mahmah te di na chihte uh khong ka zak chiang in a, a kinawh man ua hong khem mawk uh hi kei chih kha ka tel a. Lungdamhuai ka sa sawnsawn ei. Awle, Huchibang a hong om chiang training pen poimoh ahi chihna a hon gen chiang in a, ei zong i na mah hi ven, i lunglut lam mah hi ven kichi in a, tua dan kihih tou a. Training om toh i et khawm chiang LBC min a i hih mah bel, kifit mahmah, kituang mahmah sak in a om a maw. Tua hi, bang hang a saptuam min khong kita khe lou hiam, a lau hiam a chih leh, nak lau lou lou mahmah, saptuam nasepnate lak a khat LBC ahi a, a dang zong i sep zoh leh kisem tou lailai ding hi chih Pasian muanna toh i gen ahi. A leh, hichibang training leh medical camp hih sawmna ahi, bang Bible chang hoih ding hiam chih ka ngaihsut chiang un a, lungsim ah hih, khanglaibute, khangthulaibute maw, khangtangthu bute, Chronicle nihna, 7:14na, lungsim ah hong lut in a, hih lai ah bang thu om hiam chih leh, ka min zang a sap a om ka mite, kingainiam a hong thum ua, ka maitang a gamtat giloute uh a kitheisan uleh, vantung a kipan in ka za ding a, a tatkhelhna uh ngaidam in, a gam uh ka damsak ding, a gam uh. Tuni'n a Tedim Laisiangthou ka en a, Laisiangthou pen Tedim a pen a hoih zawk leh zang ding, nou zong pak ta zaw lai ding na hih man ua ka chih leh, Laisiangthou ah, Tedim Laisiangthou ah kei et pen ahi, a leitang uh chi se ahih chiang a, a leitang bek va damsak ding a kuan chih, ei, a soil management a siam zong kilou a chih ngaihsut mah bang om in a, a leitang na zat dan uh hong ban dot ding lah hi kei deuh ven ka chi a. Paite pau a i kila leh, a gam uh a chih in a, a mi zong gen a, a leitang zong gen a, thil teng gen hilou maw ka chi a maw. Tua ziak in a Paite pau in a, Paite Laisiangthou pan kong lau a, a gam uh ka damsak ding a chih chiang in a, eite'n i damsak ding chih lou, a Laisiangthou a gen tu pa Pasian in damsak ding hi. Tua dam a chih chiang in a, nih in ka la ut a. Hih thupi a kitel lai leh, kuan ding a ngaihsutna om in a, nitak hun lemlem a, mipi toh paikhawm a, thugenna bang a om thei leh chih ka na lunggulh mahmah mai a. Hileh leng, lemtang chiah lou a om ziak in, i nei kha kei a. Sun hun a nuam tak mai a hun zang i hih man in a, nitak hun hong thawl thei chiah kei a. Om hileh, tuni a ei teng bek hilou, i kim i kiang a te toh gen ding a. Damna, sa lam a leng poimoh a, kha lam a leng poimoh ahih dan nak tak mai a gen ka na ut mahmah mai a. Tuni'n a, tua zah kei leh leng, nitak kikhopna nei kha, ne lou i hih man in a chih in a zan hiam in a, ka hon gen, zang hal pen a maw, ka hon gen kha lang zek a, hileh leng ka duh thusam in ka gen kei a. Tu zing in leng, ka duh thusam in ka gen kei ding a, himahleh pawlpi min a tamzaw ngen i hih man in a, huai lam deuh in a, gen leh uthuai ka sa nawn ei. En le chin hiai mun a, bang gen hiam i chih leh Pathian in a, ka min zang a sap a om. Thukhun lui hun a, a min zang a sap a omte kuate hiam i chih chiang, Judate ahihkeileh Israelte a genna ahi ve maw. Hichibang a ka mi hihna a nei minamte, mite hi, bangchi hiam chih leh, kingainiam a hong thum ua chi ahi ve maw. Tuni Pasian in a gam uh ka damsak ding a chih chiang in a, ei kiliansak pha mahmah ding in, aman hong damsak teitei ding hilou ahi. Kingainiam masa ding, tua zoh chiah thu ngen ding. Ei pawl kiliansak mahmah toh thunget nei i hih leh, Pasian in i gam zong damsak kha lou thei hi. Tua ahih man in a, hih Myanmar sung leh kou India lam ah i et chiang in a, i gam dam mahmah lou hi. Tua ahih man in a, taksa lam ah zong i gam dam henla, kha lam ah zong dam leng i chi ahi. Kha lam a damna ding in a, kha lam gal i sat a ngai a, innsung a i sat hun bang a ngai ei. Tuni'n a i Laisiangthou sutte, Laisiangthou bangbang a kigelhte, a zui kha lou mite lak a i gen chiang in a, innsung bang ah zong a kinakna uh piang thei a. Ahihleh, gam damsak ding chi uh chin a, kha lam damna piang diu tou, a kina dek hilou maw bang hon chi uleh a lamdang hilou ei. A thu pen kina ding a, himahleh a thutak i hon let chiang in a, van gam ah i kha dam tawntung ding hi. Kina theilou a i om a, a ngeingei a i om leh, a taktak mu ngeilou ding a, zui kha lou ding i hih man in a, tuni'n a i gam kha lam a a damna ding zah a dam lou ding hi. Tua ahih manin tuni'n a, eite'n zong ngaihsun kik ni in a, unaute, Pa Pathian in a hon damsak e, saptuam chidam in khang hen, dam tou zel in ma sawn e i chih leh, i kingaihniam ding kisam hi. Tua ahih manin a, kingaihniam ka chih chiang bang i genna hiam? Unaute ngaihsun pha ni. Saptuam sung a, pawlpi sung a, mi khatte a nei zou pawl ki om a, pawlkhatte a hausa mahmah zong ki om kha thei hi. Tua ahih lailai in a, a mawl mahmah zong ki om kha ding a, a nei zou lou a nek tawm zong zong ki om kha ding hi maw. Tua chibang mite a omkhopna ahih manin a, tuni'n a, a kiliansak ding ki om tuan lou hi. Kingainiam a Pasian i biak khawm ding poimoh hi. Kouten free medical camp bawl zou ing e chia i kileksak leh damna i delhna unaute. Den chiang a, tuni a kal khat sung program i neih sung a, a biktak a free medical camp i neih khawng, kisaktheihna i zat zawk khak leh unaute, a kingainiamna i taisan leh Pasian in i gam a khalam a leng damna hon pe lou thei a. Taksa lam a leng damna hon pe tuan lou thei hi. Tua ahihman ei kiletsakna di om kei a unaute, khalam a tuni'n a, ei pawlpite kia i en kei a, kingainiam takin a hong paipai i en a, tuni'n Laisiangthou sil lai naupangte leh zan a kizang doctor pa tel in thupi uh ka sa mahmah mai a, nitum a kithuahpih dia hoih napi in a, houlimpih theih om kha leh chi'n a ka va pawt uleh, houlimpih theih leng a om ngei ngut a, hih mun a om kim uthuai hi napi in ka om kha kei a. Ka et khakna tantan a, a kamsiam huai tuailaite leng midangte sangin a siam zaw, a pil zaw leh ka chi tuan kei. Hileh kiniam zaw lou ahi chih ka mu a, a kamsiam dante, omdante ka muh chiang thupi ka sa hi. Hichibang kingaihniamna toh Pasian i biak tawntung a ahihleh unaute, khang ding hi, dam ding hi. Hilai a Khrist pawlpite ginom taktak a om a, i om tou zel leh, ei hang a Jerusalem siatna ni ding hih tom ahih bangbang in a, tuni'n a i gam buaina leng veng hak lou thei ahi chih hi ka ngaihsutna lian mahmah hi maw. Tuni'n a polamte toh tamzaw omkhawm a pai hileng, khalam mahmah i damlouh ziak a hichibang hi kha, chibang hi kha ding hiam chih nak gen ut mahmah hi napi tuni'n a, huai lam hi nak luan ka gen kei ding a. Himahleh kingaihniamna lam hi tuni'n a, Pasian mai a i kingaihniam leh tuni'n a, hih i inn pen neu hak lou ding hi. Ahi hang a, tua pan a kingaihniam lam manoh lou a, koute pawl, hite pawl a sem zou hi ung chia i gen a. Bang hang hiam a, i kiletsak khak zenzen leh unaute, a kiam lam nawt thei hi gige hi. Dam malak salak a, kou lam pau hong zang ning e. Dam malak salak a, china deuhdeuh thei hi chih zong tel le uthuai sa hi. Kingaihniam tak a i thum chiangin a, Laisiangthou sung a bang om hiam chih leh, Jesu hun lai in a, a khat pa in a, van lam en in, Toupa, hiai a siahkhon mi bang ka hih louh man ka kipak hi chi pah maw. Kiliansak mahmah maw. Siahkhon mi pa in a, van lam zong en ngam lou, khut bawl in a, Toupa, hon ngaidam in, kei mi khial a chih chiangin, kua dawng zaw hiam maw. A kingaihniam mi pa dawng hi. Tua man a, unaute, hun paisate a, Khrist a unaute kituak takin na na om ua thupi ka sa hi. Na nasep khawm dante ka mit in ka mu ua, khat khat a gen theilou ka hih man un ken a pau khian kong pang ahi. Den khawng chiangin leng hon kipahpih uleh, ki-im kei hial an gen leu ka chi ahi. Ei lawi hi kiphat chih khawng a dek a kidek vang lak dan a ki om in chin. Ken chu chih di lou chi kei ve, Lamka leng ka gen kha ngei a. Mi khawng phat lou leh den chiang kiliansak a di, kilau baih lua maw. Hong kiliansak ahi uleh amau moh hi tai voi. En a thai piak ding ei mohpuak. Huaiziakin unaute bang leng a siam ngen ahi ua, den chiangin a, a gen sau tampi omte khawng, a gen lou bang a gen ka bang kha deuh a, huaiziak kon gen ding a. Tuni'n a, unaute ngaihsun kik kik ni maw. Hilai a omte kong mawk pha dai kei a, mun dang a te leh a dem hi tuan lou in a. Na kipiak zoh nau thupi tak mai a. Unaupa Daginthang kiangin a, sum tam na na seng lou kha deuh nek khawng huchi ha a bawl lou kei in ka chi zihzih a. Huai lou leh thil dang khenkhat bang leh, huai zahzah nen na seng tam lou kei ka chi ka chi a. A kipak lou hilou maw. A sa duh lou zong hilou, a sa lam a gen pah zezen leh maw. Hileh leng, hih i vai ding ziak a saptuam bang haksa tak a na om ding uh a deih lou. A hon deihsak a ngai chu ka hi. Huchi tan in leng na hahpan mahmah mai ua, tuni'n a thupi ka sa a. Hichibangte hi bang hang a om thei hiam i chih leh, khat leh khat kiliansak lou a, kingainiam tak a na om ua, Pasian kia thu ngen a i omnate i taksuah om ahih manin a thupi ka sa, kong phat mahmah hi chih hi a thakin kon gen ding a, Pathian ka phat zomah noute kon phat ahi chih hi ka gen nuam ahi. A lian penpen a Pasian min i phat ahi maw. Tuni'n a maban a leng pan i la tou zel ding a, a bul a ka gen mah bangin Sia Thang leh Sia Lian nasep ding tam mahmah mai ta. Giahgiah mawk dan zong om theilou ahih manin a, houlimpih tuak mahmah bang kei bangin leng, kou bang leng ka va muh khiat uh om a, tuate hiai na khahsuah mahmah lou din kon gen a, na khahsuah sawm uh chih bel ka hi kei a, ahih hangin a, a vai tuamtuamte ziak bang a, i khopihte mah khong, i theih luat sate khong mah hong hi tou ding ahih chiangin a, tha na lak mahmah kei uleh baihlam sak khak theih mawkmawk ahihmanin a, hong hanthawn a kinei ka hi. Hong muang mahmah a, hih khua a a kipan mah ahihmanin a, i taksuah ding uh hi chih hi kong hanciam a, kon hanthawn a, kon ngen nuam ahi chih ka gen lai. Tuni'n a taksa lam a damnawi poimohte kuate hiam chih Laisiangthou in a ngen a, bang hiam chih leh, Matthai a lian 9 a neu 12 ah, Jesu'n huai a zak takin a kiang uah, mi chidamte'n doctor a poimoh kei ua, damloute'n a poimoh uhi. Tuni'n a, unaupa Mung makaihna chidamloute i ensak a, preacher pu bang zanin a ki ensak a, va chiamnuih kha man dek ing a, kei chih mah takin a, pau lou chih leh pau pa ka hihmanin a, preacher ki ensak ngai maw ka va chi dawk kha man sim a, a heh leh hoih sa lou a gen hilou, chiamnuih uk lou mahmah khat mi ka hihman a kha va gen kha dek mawk maw. Aman zong la se mahmah lou di tuh hi. Hileleng, preacher pa bang leng en leu chin, a ki etsak. Huchibang mah a, a dangte leh ki etsak, hiaite bang ziak hiam chih, i om a nop louh ziak, i dam louh ziak ahi. Tuni'n a, hiai khua ka muh dan in a, ka et vengveng leh, pawl tuamtuam apan in a, i pai khawm a, pawl dangte gen tak lou, ei a te bang leh hong tel ua. Toupa Jesu'n a, belam huang hiai mun a lou leh, a dang a leh nei ka hi, a chih bang tel na, i belam huang dangte a leng, apan in leng tel tel a, ka kipahna lian mahmah mai ahi maw. I Laisiangthou sutte leh thil tuamtuamte phattuam mai dawk a chia, tu zing bang in leng, pau ngaihna bang a i za a. Hichibang a hong tam zaw khop leh lohching i hi chih hi i gen nop dan ahi. Maw, i gen i man chiah kei a, bang dang i leh a mante a ding in a, huai tan a i koih di. Bang a i gen i chih chiangin a tuni'n a, doctor te mi damloute a kiphatmoh mah bang en ve ua. Mi thum mi li pai ta a, hiai sung dim motmot, a tung a leh dim, nuai a leh dim, a pua leh dim, naupang kimawl di khop om lai. Tuni a hiai zah om i leh, khalam damlou tam lou mahmah hi chihna hi. Huaiziak a hon chou nuam ka hi a, kichou tuan ni unaute, nou bek hilou in a kou zong non chou ngai. Maw, kou lam a, nou lam a damlou a tam kei leh kou lam a tam e, hong pai tou a na chih mai di uai. Huaiziakin a tuni'n a, thathak i la ding a, ei tuni a paikhawmte khalam a dam in kingaihsun ta leh a tam zaw maw. Hun paisa a zan khawng a omte apan a i et chiangin a khalam damlou kitam lou mahmah hi chih hi i mu thei ahi. Huaiziakin a tuni a huai dia pan i la ding a, Pasian in a i tawm pen ziak a hon dawng lou di hilou in a, i tam ziak a hon dawng lou hiam hon dawng di hilou in a, Pasian in a thupiak i zuihna ah maw, hon dawng ding ahihmanin a, kingainiam takin tuni'n a unaute pan i la ding a, a gam uh gilou a kiheisan uleh, vantung akipan ka za ding a, a tatkhelhna uh ngaidam in a gam uh ka damsak ding hi. Zalam a, tetan i neihna sung a zong ka gen a, Khrist saptuam sung dotna om mawk ahih chiangin ka dotna khat a ka gen ding, ka gen pen tuna hong gen nawn leng. Khrist saptuamte i chih chiangin a, a moh theilou leh mohna neilou hilou in a, himahleh moh maisak a omte ahi ka chih kha. Tuni'n a ngaihsun kik le. Eite zong mihing mah i hihmanin a, i na chitlouhna tampi hun paisa om ding unaute. Tutung i program uh i zou toh kiton in a, koute leng ka kik ding ua, nou teng ana om lai ding na hi uh. I vai ding toh kisai leh, a gim mahmah leh, a gimlou khat ta zong om kei mahleh leng, a gim diak bang om lai ding. Kingainiam taka thute na na kikup khawm tou zel ua, pan na na lak tou zel uh deih ka hi. Hualai in nang bangchi, hualai a nang mel muh lou chih bang a zong kinak mawkmawk thei hi ei mihingte maw. Na huchi diu bel i chi kei, chi kha mawk thei veve na mihing na hihman un a. Tuate omlou ding maw. Huaiziakin nasatakin hong pang khawm un la, nou leng, kou leng, hithei tena pangin a thumnate kon va phawk ding ua. Taksa lam a ka hithei om leh, ka hong pang zel dua, etsakna ding hong zin bang a poimoh leh leng. Hileh leng hiai pen, a gige a hong haksa ding ahihman nou zong, na telsiam sau himahleh telsiam tak ding leh lungsim a, pumkhat a i om tou ding i deih ahi. I gam damna dingin pan i la ta a, i la tou zel ding a, tuni a taksa lam pen a i hihtheih a tawm mahmah mai a, hileh khalam a i hihtheih tam lua hi. Huaiziakin a i et vengveng leh tuni'n khalam a damna taktak a ngah a tawm zaw tham ahihmanin a, khalam chinate, damloute'n doctor a kiphamoh a chih bangin a, Laisiangthou thu toh kisai a khalam a chidamna a ngah loute'n a khalam a sinsak mite poimoh ahi. Huaiziakin ei a thei thutak theite'n a i siakkhiat ding poimoh lua hi chih toh i hun zou leh ut ka hi a. A bang a bang hileh unaute, hun sawtpi zang lou ding ka chih mah ahih dungzui in a, tuni'n a kikhopna biakna i zoh chiangin a, hithei leh khalam a member hi nailoute maw, i om leh i kaikhawm theih zahzah toh hun kizang leh a lemtanna mun khat ah maw, Sia Thangte in a hita zongin koi lai hita zong ka ut mahmah mai a, a lemtan leh huai ka ngak ding a ua, huai kei leh nitaklam hi a kinhuai chu hilou. Houlimpih duang om kei leh hi, Chikha lam a unaute leh hon phone ua ka kihou thei ua, vekin va pai thei leng zong a kipak ahi a, hileleng i kikhen mah hoih zaw maithei ding in a ngaihsutna om man in a, bangzah hiam a pai thei ka om leh ka va pai ding ua. Hileleng ei lak a houlim poimoh a leh Laisiangthou thu toh kisai a pianthakna bang a ngah thei ding bang om leh bel va pai teitei kul lou. Hua pen a secondary maw. Hilai ah houlimpih ding mi om leh bel a pai teitei ding chihna om tuan lou ei chih toh kong gen ding a, a om kei leh hua lam a unaute toh hun va zat khawm bang leng ki ut a, amau zong kilawm mahmah uh ei chih kong gen di maw. Kipahhuai e, hezai in zou di.